Rok sini deso sini hano nanai hongkainke misil bolirodi misil bolirodi misil hangkainke joygo 7 ঘন্টা pura sogui basayake ama santi lokhi devi ama sini deso sini hano phirogui rodi hne je deso nanai ha nanai hne bukhano beragui sahangke ang phirogui romago aro kasamane karon angkha ani shakti detang shakti koroi hne shakti porikha khainai ang bu mataino tamani humale koboi ni na ang soyong sristini buma hongkhainke patal bising ni hne don chori lokho lokho borok khunoi tongma jaga go ang kasama kha hongkhainke ang bu ani shakti sinai hne joto hasakani 19 দফা 19 জাতিনো কাসাগৈ ফুনুখা আসখেনা আনি শক্তিনো আং শিখা যত বসাবতি রক ফাইবাইদি ফাইयै ন খুক রক লেপাই তং ফাইবাই জাক 19টা দফা 19টা জাতি সুসারু শাখাयै গলাঙ্গै थानाय kaisa ইতিহাস namai kelangnai hinui ani khabai khukbai khakahambai ani bushabeti rokno hasal sampa tongbai nai rokno jotono khakaham ya faro je santi lakshmina khulumai tongnai rok jotono kobor haida যে অশান্তি লক্ষ্মী ন যে হাই হাই খুলুমুই তংগৈ নাই রক যে কয় ফাতি লাং থানাই রক যে আমুল কল জাং থানাই রক বরক ব যতন কবর তোমানিলে বিশ্বাস খাই তংগো অ কবর স্লক মলাং সুকাল জং মানো তামনিলে বিশ্বাস খাই তংগো কিকে সালা বখক সিমতো বখরক থগ্রলে গरै তামনিলে আতি কবর কবর স্লক রং বিশ্বাস খাই খুলুম তংগৈ কা তামনি বং খুলুমুই তংবা কবর ন melang dobak dibik bos gane fai bos jaga metai fumetai dekarai hui blok rinai amada metai ha waisa kali waisa lokhi tuma bukhuk si sitra phaiwani khai bukhuk sitra phayu tuma metai apa tuma metai ro da blok khaisi ha metai ro da video risi tuma engko bokrok roi tar ko soronga si bahai kam sela siang bahai ti prasa do phadam thangnai pu apra khunju kho bai thapra thas ke laila thangai pal basawoi amati haiba sima si korai motai koto phaiga thangga ha choitan man jak bai sab khili saka kai tongbai thokai man jak bai mani muju to tongbai la chia gja biya gja ti prasa tei nomana ti prasa ni mungno phali chanai ro blog na ka rei tong videos nam na ka snam tong te mamendra amti khai ei angko faltu tongno funuk tong amti khai metai misip sihna rengya misil bolirina po misil tama misilo thanane bo misilo thanane melang bere misil bolirina hingga ti prasa mothang jaknai melang gore melang kobor seluk thane dekarai hudi aro namana girita phangde abar blok rite motai apa tha pra khoboi mang khunju kholoboi khasi thi kobor seluk no thut asudi kobor burichik nangda matai nangda ti prasa thano phyogi rinai bosi matai pho ane ase jormoni ang wai shaphan nu ya khom matai rok blog video khlaimani tini si first time nugo matai blog video khlaimani yang khe bosi ti prahano phyokti nai pho karai kotor se huima tongo matai bo sitralang mani burichik kantha keram khai kongkal hai khikrok suya matai pa biang ni dong khang grai si phai bli ka bo hong ka he ko karai no tui kan he pa ya an ke karai gutsa oro bok sai maro grasina e han bang te wa cha ma khai phi sinai ta 사리니 살까함 산자저라니 저또 아니무사부터 나이 동나이로 나이베디 저또는 무시 녹싱하장 나바디 무시 녹싱하장 바시그 공바이시마 동시나이 공시 로게로 팔라한게 바보 아니 쿠시 응라하
pungpale logi wo tongpale angke babo ani kusi ngajo to hasakane ani busa bute biji baba sangda sambu baba sangda raju baba sangda na badi pusitane nok sing sing pasige asiro homaliyo hani bangoy pungpa logi roi tongpale angke bo ani kusi engha hanoi tong hakko Hano hai beli kena warna masih jawa kirim masih jak. Hano hai darak sidak mampli kasrefeka sosial media wo. Bokol baitang eba kok baitang darak sidak mampli. Enggak dia tahu tu boksok. Nak pula nak mampli nunggu dong. Kam kita sama ni tong eba kam kita buji mana tong na. Tini ni mampli bawa faing no. Enggak dia tahu tu boksok. Tini ni mampli kau basi. Hano hai tanah shalom sini boksok korok sa. Sini boksok mah Locksmith Devi. Obai ke beli kena sini teh tiprasa top hani. Ham kare rong not tobai mano hini chamani yaula eba wahai sini ti prasa topa yok sama dakti no man nai hini wahai ke kogri mani yaula wahai kok terang otu nyai balik no tini salo sini bongzu koroksa sini bongzu tina te broma abono wahai mampli rong no nya eba wahai kok terang no kana wahai balik no joli jaga eba wahai balik no tumpla jaga tam ne bala wahai ke saksang no simi wahai ke mutai kosui eba wahai ke rangsanan bagai ya bawa ke sini teh tiprasa lorong not thok nani bagai obai ke belai kena acting klai tong ni nai bo belai kena khok yang kasino bogzak teh amni ya lo belai kena sini teh sino bogzak tina te broma sini bogzak ma Locksmith Devi no tene belai kena tar bidal ya bawa kok terang otene bo khok yang ka ngite tauk te box no ma bli no ko poji manai tong na phare ngite tauk te box sung bisi kok sewoi tini chalo sini bogzak tina te broma thanai chalo sini bogzak ma Locksmith Devi obai ke sini teh tiprasa topani ham kare rong lantak tino tobui mana ini eba bai 100% rewoi mano ini eba kok rimani yaulo abu notingnya sini bongzek tamini kok piroka eba bai ke reblari ka abu notingnya besi kisah kam ke pujo ini laina gede tak tu box no kisah kam ke naik tongdi tini no mampli no Zoto busa beti rok fai bai di Pai no khuk rok lepai tong fai bai zak 19টা দফা 19টা জাতি সুসারুসা খাयै गोलांगै थानाय kaisa इतिहास snamai kelangnaय हेनै ani khabai khukbai khakahambai ani bwsabwtwi rokno hasal sampa tongbai nai rokno jotono khakaham yafaro je Santi Lakshmi na khulumui tongnai rok jotono kobor haida je o Santi Lakshmi na je hai ke khulumui tongnai nai rok je kwai phatai tlang thanai rok je amul kul jang thanai rok borok bo jotono kobor Tumani le bisas khai tongko o kobor sluk mulang sukal jong mano tamni le bisas khai tongko kike sala bokhok simo to bokhok thugrok le gurei tamni le ati kobor ku kobor sluk rong bisas khai khuluk tongbai ka tamni bong khuluk tongba kobor no mulang dobak dibek bo jagane phai bo jaga mutai phumutai dekarai hoi block rinai amada mutai ha waisa kali waisa lokhi tuma ei bukhuk si sitra phaiwani khai bukhuk sitra phayu tuma mutai aba tuma mutai ro da block khaisi ha mutai ro da video risi tuma ongo bokrok roi tar ko soronga si Baik am selas yang baik ti prasa do phadam thangnai pu apra khunju kho bai thapra thas ke laila thangai pal ba sawoi amati haiba sima si kerai motai koto phaiga koto thanga ha choitan man jak bai tongbai sab khili saka kai tongbai thokai man jak bai mani muju to tongbai la chia gza biya gza ti prasa tei nomana ti prasa ni mungno phali chanai ro blog na ka rei tong videos na ka snam tong te mamendra amti khai engko faltu tongno funuk tong amti khai motai misip sihna rengya misil bolirina po misil tama misilo thanane bo misilo thanane mulang bere misil bolirina hingga ti prasa mothang jaknai mulang gore mulang kobor suluk thane dekarai hudi aro namana girita phangde abar block rite motai akpatha pra khoboi mang khunju kholoboi khasi thi kobor suluk no Tut asudi kobor buricik nang da matai nang da ti prasa hano pyawi rinai
bose matai pho ane ase jormoni yang wai shapan nu ya ko matai rok blog video khaimani tini si first time nugo matai blog video khaimani yang ke bose tipra han phiokti nai pho karai kotor se huima tongo matai bo sitralang mani buriche kantha keram khai kong kal hai khikrok suya matai pa biang ni dong khang grai si phai li ka bo hong ka he ko karai no tui kan angke pa ya angke karai gutsa oro bok sai maro grasina e han bangge te wacha ma khai bisinai ta 사리니 살까함 산자저라니 저또 아니 무사부터 나이 동나이로 나이베디 저또는 무시 녹싱하자나 바디 무시 녹싱하자 바시 무바이시마 동시나이 무시 로게로 팔랑게 바보 아니 쿠시 응라하 봉팔레 logi wo tong phala ke babo ani khusi na zo to hasakane ani busa bute biji baba sangda sambu baba sangda raju baba sangda na ba di musita ge no sing pa se ge asiro homaliyo hani bangoy mu pha logi roi tong phala ke bo ani khusi ha hanoi tong ha kho Halo guys, ibu risuk na mental hospital at lang na nangano. Tangi hinggang ke bo sisin tiprasa hana ki pili riman tipu. Yang hinggang ke bininok na nyagari. Bininok kungsa se kaham ke tangrama ya bo si mapo. Nirok sini deso sini hano nanai hinggang ke misil boli rodi. Misil. Hinggang ke joygo sadgon tapura sogui basaya ke ama santi loki debi ama sini deso sini hano pirogui rodi hne je deso nanai ha nanai hne bukhano beragi sahang ke Pirogui romagur. Misi bengka salat berai. Besi kotor orang lain koma. Bo hongkai ke mokali nazar. Asu kotor hunai samaya. Santi lo kini mokal ni soyes ke toboga nangnai. Jadi si ang misil nono gui ani mokal bai nazar yang hongkai ke engya. Oh hai cina. Engka abo kapo jaga polimar nai ma. Bono hongkai ke direct anu pasar gui boli roti. Mane bo jaga ठीक ना टोंगा jaga hongkai anu roti. Oh jaga mar nai hatai. Apro hongkai ke joto ni rok tu phadi ni rok na ang pirog romagur. Abo boli dikano sengyok nai haja. Yogu. Abo kabai ke Saiman. Nirok pura sina hingga ke je deso nanai hananai. Phadi apro pura detail sai khana ronai. Tabok nirok tu sabutui orde ke kene ketha ke roma bai. Nirok bumano khase ping maya. Bumano khase ping magane belai kothin humani hai nirok te bumano tabok joratui bukhawo seping maya. Engka mata bo rajnৈতিক political tui bui do phano phiongai potri pot angle tui NGO tui potri pot samlai tongkha kabangma samai bangkha tabu bu yogya ko ayang tui tei yogli asini ti prasro. Tabo hongkai ke গণতন্ত্র যুগ. Tabo hongkai ke রাজতন্ত্র যুগ toboi tongo a nirok dormoni tui ge samang tangai be nirok ne jebu kongpara ke tongnai besibak motaino sinia bumano sinidi bumano sinike maha. গণতন্ত্র ni tui phana nirok jodi si bumano ama hanai sinikha hongkai ke romago a. Bo mani bagida soyong motai soy ni bagida o holom siki motai mandai ni jenor no khana asaka kamani abu belai wana masingsa mangpli kaise kokha hanga o kana hingga ka o manu hanga bo bahai ke kaimang kha jaga kispan kirilia da bukharo kolilia da banglai phema herong lia da bin bukharo bahai dosai khana kare ma bahai ke aro ka samane karon angkha ani shakti detang shakti korei hanai shakti porikha khainai ge ang bumotai no tamani humale kobai ni na ang soyong series tini buma hongkai ke batal bising ne hanai don sari lok borok khunoi tongma jaga go ang ka sama ka hongkai ke angbo ani shakti sinai hanai joto hasakani 19 dafa 19 jati no kasagai phunukha asukhe na ani shakti no ang sikha o ani shakti tongmani bangai na ang tini oro kasama ga hanai kulong ya da mara kamani engya ya kong rok ya da tamani kiri ya da kon phano ani kiri nai tamani homale ni rona ang buma hanai phunuk mani si to bosini ro mokol baino goi tabok joratui kebo buma hanai sini nai korei jodi sitini ang soyong series tini buma yang ke aro kasai pemene ang tabok sorgo thangkhana bele inga oro ni ro mokol bainai ge wan sok bai sidi hanai ni ro no kasagai phunugoi puja rojak mani ang mani na ro ma phai mani ba om hai mani soidom ni samong tang tong phai man busu bosor ka boprong jim phai phaya ne ro direct ang lokini avatar na gai phai ge avatar si ganang tabo borok ya ha o sitaro bu sita avatar ke phai borok na bele eta bu santi mane phan hangka ka motai ni phanta santi loki ke phai ge ni ro bai ba ha butoi ganang ke mili gai tong phai ko
अवतार बुसिया दे बा ताबो हंखाय के लखिने अवतार नागै फाइगो आं हाने बांगै जे जागाव थांफा हाने साबो साबै मेया नबो नंबाय मेया कासबुक रासबुक माने अंपाय जागा गायबो अवतार नाय मान मा 108 जन 20 रुपया रूप न खामागो अब बुरिमान बुरिमान जलांगा हाबै मेया ना की बुरिगा सलाहा गो हिंदा आबन साबो